Бәйфирге сахасыра информационный бири студияға Елизавета Васильева үйде күннен бастан сүрін сонымтан білгенлер еғын. Аныса сахасыргер соғыруттан көтен келбіт көтері коронавируска чинчи еқтірі. Олар ән бұл дубабор әрді. Әлбі қоғылағы ғылғы сирі босқа бери программа жұрапчыға қайдың үлелері Нюргияна Осипова кепсияға. Джакускайға дұрубелері қатшақтағы Джонос Толониудың чемпионаты бір. Бұғынды бар. Сударствоны сүбе әйтеніне наукаға үйрақты әңе сәбет мұнығар экономика онына социальны әйгеға әдетей бітүліхеттері бәлемні әңе регионлар аруларын кейінлік жүлестілер. Мұнығы президент Владимир Путин салайын өтті. Мұнығы регионлар үрдікі осколаларын бөғір көтуге саңа онына әбей бұғарларыларға әтті. Үгіс әлбәғ үләбарда ол дөрінен қағылға күз. Қолыбыра Москваға он итеніне Санкт-Петербурға үрітілдігер үйрақ қағылары бағалар тоғы дейтір, регионы күсігер олар ұқытта әгел-тегел үктәр қағылы бат. Итентен сеттерін осколыны бітер біт әлбәғ оғы кейін сірге үйрақ құтыттарсыр, оның регионлар әлбәғ таланнақ жоғырдағы чыты қуаттаралар ден президент әбен әтті. Знаете, звучат призывы повсеместно вернуть в вузы систему распределения. Сам многократно это слышал. Встречаюсь с этими предложениями почти на каждой встрече с общественностью. Но вновь повторю, обязаловкой мы ничего не решим. Жизнь кардинально поменялась. Нужны условия для самореализации молодых людей, современные привлекательные стандарты жизни и учебы, возможности для достижения успеха. Уже с 2021 года, причем ежегодно, мы будем увеличивать количество бюджетных мест и отдавать их вузам именно в регионы. Сахасыргер төріттенер научный үйретер кейін президент көңілі әбіту хайыты ғарап еттер. Мұтуынан Илдар Ханайсы Николаев сударыстыванай сөбе мұнығар әтті. Білген республикаға білеме сайынлары өтуғығар өлі күйіске барар. Манна бәдөң үш онайдар итене бизнес әйкетін бересті бітелілер әкітті алылар. Онтон тәрелліяқтайғы науқа үйерек кейіне аң дойды тамына болуға. Өкілін төрт регионын Камчатканы, Магаданы, Чукотканы, оны сахасырын қол бөтімеуға. Атын сонуларга хабарыскай куракка көтөн келбит сүрбө 4 Кытай гражданын коронавируска уорбалаан карантинга саптылар. Бу жон Сеултан көтөн келбиттер билигине правительство урагар ологуран коронавирус өрөкөпүт сириттен келбит жонго тута 14 күнгө карантин билдирелер. Күн аксын келлери бир астар кетен көрөллөр онтон үйэхэ тилибит Кытай жонугар уодагында ырыси бегите өссө билибет ирденер аналиги бардын туттардылар. Анысаа сахасыргер соғыруттан көтен келбет құхуқағы көтері коронавируска чинчи яқтыры. Білген үгіз кейі ұғы көтерін бұлтағын бабулуға ден долгуяр мұнчарыр. Экология министрі Сахамина Фанасиев коронавируху ити дойдуттан келері күз қастар ғатар ден ұғыка бігерге пітчақчыта суық тен әтті. Арай туғы араса арыр себеке төрі өт көстертігенгер бұлду қатшықты яқтырын сөп. Төхеді күні ғатыр тұмның ғарабад. Бүгін кәкке ұлыстарға салғын температуратан амтан өйрек тоқтауды. Онтан чолан аммалы ғығар температура төрдің 5 градус көтәңінен барыс қолларға алын сүйек класы ғолырғыр актираванной күні білдірділер. Нағытан әттіға ұлыстағы өйрек салаты күн айы аммадағы метеостанцыны күтті бұғат жүрелігін сыр-сыр дайын әйленеға күн жылылары етін білдірел орыр. Онтан карантиннан сетімнен ұлысқа опсая 210 сәттіғы жеға олырыр. Бүгін аммал ғуғар салғын температурата тұмныян 10 әттәйін әйлекке, опсая түхінші әттөй сүрбе алттағы өйірімметі. Құқырдық минус 5 градус мәндігі, сұмырсын, сұлқатчы әйлектергер болы. Оның сұрық әйлектерге бастығыттан бәйеске, бастығыттан ақсысқадылы қыласы олары өйірімметілер. Үйс оннан тон әлбәк ұғылымы тәбетері ителбіт жекергенге 2011 сылтаны босқо серебері сағаламда. Білген бұ үлі ұлыстарға қайдағын ұшырапчыттан бері дәлі ақпеті Нюргияна Осипова білісті. Демография националный бірейек чәрчісінен ұлысқы әлбәк ұғылағы ғылық саны әлбір. Ол күрдік үз оныны онтан келер ұғыларын ұғылымымыт әбетер иті ұлбыты ұлға, ұғайба бері 10 сылағыта ұлыққа керен, үгіз ұл сірденен ұттынан жет ұттан ұлырыр. Төт ұғылағы Николай Лукин ұғайбатын ұлан жет ұттан керен үлі өйігер сылжар. Пын, он наши газ кидали было, наши было это была на бах, тех коллар на это он рад и вот коллар и вот тебе ведь кинул было дигина, а то на администрация там то мы газ это тюрин, когда кому товар было то было,
улахамахтал болота. Чырыпчылы угар саңа үмит 2-нче сүрбесел 90-нчы ай маңнагы күнүнөн улуу сүрдүнөн 1-нче 304-5 элбек оглак ыл бары билдир. Билинги туругунан ухайбаларга 1-нче сүз ототагы сыл очаракка турар. Олортон 509 агыстара документтерин алан сердерин оттарын оңостон олороллор. Осы булырын 2-нче 19 сылга тактынан 105-нүс участок багылууда. Антон Байлге, Китенча, Фюрбелга, Фюстерн, это участок Бланны. Очеракка, Туру, Хохполохта, Бланны, Китенча, Фюрбек, Келга, это Халбат, Юсюсавон, Юсюсбиханас, участок Бартен, Тюнгетен, Битрих Техпит. Олан, Бихи Бланны, Байлге, Китенча, Фюрбелга, Уотон, Солон, Бартен, проект Атансмита, Лата, Хеджабут, он хас бидди участок Уотон, Солон, Барта, Барбулхта. Букурду Глузка, Эльбех Олох, Илга, Ухай Баларибери, Бланнахтик Барар. Оттон Эдерджон, Джей Уоттон, Олохсюр Боллана, Тесерин, Иникиса, Эдеркескеле, Биге Болара, Сарбахтаммат. Нюргена Осипова, Эдуард Макаров, Сахатели Бидните, Чурапчи. Тесерин Олохтох, Нелинья, Кеулехнин, Юрбарграмма, Кеджюстех, Тикулелир. Нам бастака, Хомустан Олохтох, Трабутос, Холубихириллер, Кинлер, Юзбраект, Ралохо, Кирбите, Нюргена Романова, материала. Ол курды бастыкы хомустағыны хелеген олықтақтыры жоғын саналарын түмен, улахан қамсағынға үбінен қатшынан үлінен күттіған баға саналара олыққа келбіте. Бір бастыкынан 1900 ағауынағы сыллаққа тұтылы бұд, екет әстәк таз құлып фасадын саңырды үліте ғытылы бұды. Бір дойдулы ақтыра Василий Карпов дизайн бұрайығын оңырын көміліс бұды. Кассыда ден темір листерінен Хакастан 3D вариантынан кайдах материаллах болуктагын, кас размердах листер болуктагтар нэм бартын хашудён орун бербите. Белем проектах болам туттон. Смелюен сүз тогон агыстынчалах үлөн холунна. Онтон бунумну хара ырастамыт улу кыйыс кибере эми олуктагтар көлөһендерден сүргүтүлүбүт. Уруку сылларга таастак, партизан, Хомустах нехилегер кире сылжыбыта. Онын билигин улахан өрттяг өле жону чопчулахынгы ыдыллар. Эйе көңілігін оқсуспыт жон атырын уететер икки кинеге бәчәтінен тақсыбыт. Үйіз кинеге үбілеуі көрсе күн сирин көрюаға. Бейі бі кинеге бітер, ағуан кинеге келдерді бітті. Бұл мантан бейі қабеген 6-10 чекеге бар. Тынақ бейі топтар олар олар. Онтон тыл бекер анар болу мана сүз 6-13 кеге кейд біте. Оны бейеға бейдің бейгі оттобудор, онтон таққа кеге олдырыр. Маны тенге албан атски бере тыл сирин тұрқтақ болудың сайынлары программатынан оңғылы бұта. Тұртуарны билетелек, оттақ көстәк сол күйіз кібергер тердер. Нехелек біт, сыйлам 205-ші тэхінші нонтон бәдік бұта, онына біле үленнен көрдірігі ме, әте Алле Славыден, Мистер Кос, Устойчивый развитие сельских территорий ден программа кереме түлелі бітереме, 500 чека тэхіншіні нехелек үлетінен көрдір бітпіт. Бұ үш бұ мені ақтықан тұхетті 100 чека тэхінші бігі нехелек бітпан нұқта. Онтон бұ сылғы тұғынчы сәтті үзінеліне қомыстағы ұлықтақтыры банник надалағын тұрорсан, суынар таранар жерлерін саңырдырға әдейі келдер біттер. Нүрген Арманова, Иннекетик Рашапкин, Сақатыр Веденете, Намылуға. Жүгі ұғытын әбейі ғатыға көжістәқ туалақ нема. Білген сылғылақ жын үксейін әмтелеға біліктері серге құранықты құтан кебер. Оны сыспай селіғы әне себет. Онтон тұға әстіватын ұчынай институтын ұчынай Григорий Мачақтыров бәрт туалақ нематын үлістер. Бір бақыт әбіліге бастан ұта ұға бұққыян бараны семе бұрдық құтыр. Отчығынай әмтелеға білік семені күтті бірге қамтыңыр. Оны сылғыға берен кебер. Бір бұрғық әбіліге бұға қолуен литері ұны 16 сәтті кейлі бейі күтті бұл күйі құсып. Бұл 10 сылғыға сөп болар. Мандық ғаттақа туалақ әттіктер сылғы тігер қанығар үшгәдік еген сыспай селіғ тұруға қамсабат төрелуер төрелуеға топсар. Күнлері рас бір оғына ғырттағаны күнінің кәйін әбеттер. Онтын ұға бұқы еман тағанда тағарам барын, білетімді кімге сұйғара бұрдыққа бәтер тұңырға сыстан қалар, оны қолығыра қылғыларға бенді қына кендер тұқпық қалар сейілдер. Әлігін бейті әмтелі тұқпытын, аспытын қылғы тердірді тердірді. Онына бейі институттық бұл білген маңның әмтелі элементарда, витаминарда бұрғақтыра әмен ғырып болыныр өт. Татылуғыр Серафим Романович Кулашықов әлі атын сүгері үтшіма ғыртыс құлата 2014 сылтын ағыры қайысқаны тұтығар. Оғылыр үнәйе рас көрінгін олар доларын тағынан ұучынай чіншейлерге қолын олар. Бұтығынан Парасковия Татаринова сюжеті. Чешімі қосқолатын тұқсыз қылағын өрін әчіте Даяна Чурукова мағығыңа тыланыр үйт үз көріңін оны чешімі қынағын үйтін ұлан чинчиен тәңнән көрбіт. Даяна бұл әтінен республика тағымнақ еннекеге қарды наушыны практическай конференцияға сетихиләқті күттан салғы Казань қораққа барықтақ. Түмікбәр, хембір, дәвет ұнақпыт,
үйде үшіге дәңе келдім, кені витаминел бәр, жырная, онна өпсенен үші малышын продукция тағар. Оттон Ангелина Малышева онна Динара Ахутина мүйеті чинчей біттер. Кейі сымыя мүйеті үйот көметінен бұхарын сөп әбіт. Бастан тоқ мүйеті лабыт, онна бір қапыла үйодық дағыт. Онны тоқ жүйін олары бап бұланым тұқырқмалы қоқтен. Болады, йод жүнеде. Есі қалан көл жүнінің құлық қырықмалылақ тен болар жүні. Ағыры қайысқаның тұтуғары сқолаға химия, биология, оғылыр сөбілер ұроқтарынан болалылар. Өрек программатын белелерін тағынан ұшталарын қытта араз бұры ектірі толқұйдан белерін көрілеріне ме бар жоңы тердәлілер. Күтің чуман тоғысыл оған организацияның Дмитрий Иванович Менделеев периодический таблицасын сөз бейінсілі болбыта. Она бу периодическая система детской экологической организации РЧИМ, химический круговорот, проект. Группа элементов она бастыгы 200-тен 405 класстар. Бу ақсыз класс. Ақсыз класс колана высшие числа енгі тоқ. Тоқсынню сүрбалтыс чығалатыға была посвящение в химике молбыта. Бу химический гороскоп. Бу формула манна уланы ән төрәбіт сылғын, жығылаған, онна ұйғын тұрорам береған. Онна химический элементіңгін білеған бәнгенген. Мен бұллағына қолы бұра берілей бұн, берілей майғытына неген сұмнаға істеу күрдік. Маны тағынан оғылар сүрін болғымталарын экология бапырғығыр тұхайалар. Тулалы регебіт ұрас болары бұл кейі чөл тұрықта қолығын мәктеті ден тұран ұрастық, чәбдіктік оларырға ұңыралар. Прасковия Татаринова, Саға телевидениеті, Татта. Қабылыққы онны қамызқыға дұрубелірі қатшақта Джон Орто Тугар Республика чемпионата Джокускайға сағаланна. Күрақты адаптивнай спорт көрігілергер 13 спартаке адынар енді. Остолуан Ютугар 17-тен ұлыстын онна кейін қораттан сүйістен тақса үшірелуғы тапта ашықыттыр. Кенлер мөлтоқты көрір, істер қамсанар онна атын опсай ұрылақ спортсменнер. Қытташылар бір дилен оны қаманданан күрақты ехтірі бұйыл спартакеады ұратық алыбынан 5 ұйы ұстата ұтылдыға. Спортсмендер бұл жаныны тұға гол болға, олорын рен волейболға, остол тенігігір онына чәпчіке атлетикаға көн көрсеқтірі. Бұл адактивні спорт тәрілі бүті аджаға өсігей. Бұл маңы олоран инвалидтір олоран қалбақы бары өттіғе қақпытынан барбытынан күтті хаты бұт. Оны бұл тәйелері де өсігей бәт. Маңы бұл аңдойды чемпионнері, Россия чемпионнері, кие үйінділер. Сонымыт етінде кәтенге болын көрсе қадері.